To hello guys, appíng kumpasudun silok ako anu video sopé. Silok sé video so karon dé okkon émkolo gímílo, ngokké viewers kíríngé, enekua ngok dungko je Kerala state, je niki Palakkad district so ngo duné. Ekdompé jitu gorom dagné, mane doying so degree na émna lukolo gímílo 42, 48, bapre ba 39 degree. Ekdompé mane gudagné. Danger ébo mane. Okko émyé bona, ekdompé gudag, ekdompé gudag mane just 10ta dokké, 10ta 11ta dokké jenekua room dosin dusai boné. Odokké 4ta 5ta dokké mane khotom danna gorom na duye mane. Odokké 7ta 8ta kírí dokké odokké lokot gorom sai mane jot niki room dok awa do pai kuné. Odokké yumé eta duta, yumé mane, yumé dokké eta duta dokké pak ajjo ajjoko mane thanda lagidakku mane. Enekua gorom gorom odokké appíngé seksek oko okolo dun, jega jega lok dun appíng viewers audience kíríngé nolu comment na lukutoka. Seksek dolu lo kapé édíko gudun. Ngoluk mane dungko Kerala so dan enekua danger ébo aru donyi dé no, 1 second ko donyi rasul dagla ma émnamé débo. Ekdompé gorom dag. Mo enekua asti paisu dei, odokké do, édíkídín donyi do kapé ager geryé bosong. Nolu émangkal kangkéto. Édémpé mane gorom na ager ko gerdanna daggo maidag jot niki rest iku, jirai iku, odo mane no gunam nang kala ongka mane. Enekua mane gorom room ara dosin dulama silo mane rest émna oko. Aradei kamang mane ekdompé gudagné, ekdompé gudagné. Sé supak sin nolu kabek dupé, 7tang kabo, supakpé donyi duda, 6:30tang kabo. Ngoluk okom dé tu mupé yumé kabo. Mangkitoka. Gunam sém mane just édégo bai information dé, ngolukké dungko so aipé gorom mane, édémo appíngém lubipé émna silokké sé video sém motung. Odokké, oko eno édémpé karon kamang. Édémo appíngém damsaripé lusaibipé émna silokké video sém motungai. Thank you, bye bye.